Stella. Sæll. Manstu ekki eftir mér? Já. Þá ert í messu. Já. Hreinsa samviskuna. Svo maður getur syngað upp á nýtt. Já, hæ. Ég ætla með unga mann sem vantar lögfræðing. Það vantar einhvern frekjuhund í þetta eins og þig. Nei. Hún hælisleitandi frá Sýrlandi. Svo ekki. No! Þessi yfirheyrsla kolólöguð. Já, svona þetta nýja LLR batteríi bara. Ég held að fólk muni átta sig á því að við erum að tryggja öryggi Íslendinga. Ég gæti æf. Hæli, mér vantast maður aðstof. Saklaus maður gæti enda í fangelsi. Hefur þú verið talað personal space? Það þarf virkilegt skrýmsli til þess að drepa mann í blóma lífsins. Þú þau ekki milljón manns, en treystir engu. Það er engin annar en þann okkur. Engin pabbi, engin mamma, og lítið stelpa í leynilokkulið. Það er að saka þig aðild að morði. Þetta er svona litla hobbyið mitt. Pínu dýrt spauksa. Aðstofa því? Já, ég ætla að fá óleita próf. Já, heyrðu, það er bara hér.